Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Ҫирӗплетнӗ планпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне район хыснине 52 миллион тенкӗне яхӑн укҫа-тенкӗ пухса кӗртмелле. Авӑн уйӑхӗнче вара ҫак кӑтарту 40 процентпа кӑна танлашнӑ. Население ҫурт-йӗр тата ҫӗр налогӗсене тӳлеме васкамасть-ха. Транспорт тӳлевӗсене те иртнӗ ҫулта тӳлемен парӑмсем пур. Анлӑ канашлура кунсӑр пуҫне тата ытти ыйтусене те сӳтсе явнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пӗтӗмӗшле ял тӑрӑхӗсен тухӑҫлӑхӗсем вӑтамран та 50 процентпа танлашнӑ. Финанс пайӗн ертӳҫи ҫак кӑтартусемпе кӑмӑлсӑр пулнине асӑннӑ. Вӗсенчен кашниех ятран асӑнса каланӑ. Ҫӗр лаптӑкӗсене е арендӑна, е сутса тирпейлемеллине те тепре аса илтернӗ. Ял тӑрӑхӗсенче ҫӗнӗ фермер хуҫалӑхӗсем е предприятисем уҫса ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелле тесе калакан хушуна районта та пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та ҫак ӗҫ вырӑнсенче хут ҫинче кӑна мар, вӗсен налук тӳлевӗ те пулмалла. Смысл проводимой работы заключается в том, чтобы не только организация была открыта, зарегистрирована и создано рабочее место, но и уровнем поступления именно отчислений, в частности НДФЛ, в бюджет района. Для сельских поселений был определен контрольный показатель, ну, в среднем создание не менее пяти рабочих мест в каждом сельском поселении. По итогам работы за 8 месяцев ситуация выглядит, конечно, по-разному. Где-то и 2-3 созданных рабочих места, а где-то уже есть и за 30. Канаш районӗнче ҫак кун тӗлне пысӑк кил хуҫалӑхӗсене хресчен-фермер шутне куҫарас ӗҫ пырать. Ҫапла майпа вӗсем ҫӗнӗ конкурссене пулӑшу мелӗсене илме пултараҫҫӗ. АПК уйрӑмӗн ертӳҫи 2018-мӗш ҫулта усӑ курман ҫӗрсен шучӗ пачах та юлмасть тесе пӗлтерчӗ. Асӑнса хӑвармалла, ҫак кун тӗлне тыр-пула пухса илес ӗҫе 55% таран пурнӑҫланӑ та кӗрхи ака пырать. Тепӗр ыйтура преступность ҫинчен докладланӑ. Шел пулин те, иртнӗ ҫулталӑкпа танлаштарсан вӗсен шучӗ ӳснӗ. Пысӑк пайне вара ӗҫкӗпе тунӑ. Начиная с 2009 года было наблюдалось снижение преступления, а с января 2017 года у нас наблюдается рост преступности и составляет 17,3. По видам преступления произошел как рост, так и снижение. Наибольшее снижение произошло по следующим составам: побои на 100%, злостное уклонение от алиментов и преступления по линии НО. Наибольший рост зарегистрирован по следующим составам: умышленное причинение тяжкого вреда здоровью на 200%, с 2 до 6. Умышленное причинение тяжкого вреда здоровью, повлекшее смерть потерпевшего, с 1 до 2. Ҫуллахи тапхӑрта районта тирпей-илемпе палӑрнӑ урамсемпе чечек картишӗсене ешертерекен ял ҫыннисене палӑртас тӗлӗшпе конкурс иртнӗ. Вӗсене пӗтӗмлетсе чи пултаруллисене паян чысланӑ. Укҫа-тенкӗ премийӗпе хавхалантарнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Чӑваш Республикин ялавӗсен тӗсӗсемпе пӗр килсе Канаш районӗнче черетлӗ хӗрлӗ-сарӑ ҫуртсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлчӗҫ. Калиновка тата Сухайкасси ялӗсенче чӑн-чӑн уяв. Тахҫанах кӗтнӗ сиплев ҫурчӗ халӑха сывлӑха ҫирӗплетме тата чир-чӗрсене вӑхӑтра палӑртса сыватма пулӑшӗ. Вунӑ ҫул каялла ялсенче пурӑнакан ҫынсенчен 90 проценчӗ хуласене е ытти регионсене сывлӑха тӗрӗслеме, сипленме ҫӳренӗ. Ку вӑл чӑрмавлӑ та тӑкаклӑ пулнӑ. Тата процедурӑсем хыҫҫӑн киле таврӑнмалла ҫулӗ аякра. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ йышши ФАПсене уҫма пуҫлани правительствӑн ҫӗнтерӗвӗ. Тӑкаксем те пысӑк паллах. Ҫурта хӑпартса лартасси, хаклӑ оборудованипе тивӗҫтересси темиҫе миллион тенкӗпе танлашать. В республике внимание уделяется очень много медицине, и будут создаются и будут создаваться все условия, чтобы каждый житель республики мог получить доступную, своевременную и медицинскую помощь из самого высокого качества. Ну что хотелось бы вам пожелать? Конечно, здоровья. 2014-мӗш ҫултанпа Калиновка тата Сухайкасси ялӗсенче уҫӑлакан пунктсене шутласан, пурӗ 14 ҫурт хута янӑ. Хочется выразить огромные слова благодарности руководству и правительству нашей республики, которые уделяют большое внимание здравоохранению. Мы получаем ежегодно по три ФАПа. Вот этот первый ФАП по этому году мы сегодня вводим в эксплуатацию. Пусть он приносит только доброту. Пожалуйста, не болейте, оставайтесь здоровыми. А где у кого-то какие-то проблемы, вовремя определил, чтобы этот ФАП определил на ранней стадии, и вы поправили здоровье своевременно и качественно. Пурте паян парнесемпе килнӗ. Ҫапах та чи хакли ҫынсемшӗн фельдшер пункчӗ ҫумра пулни. Атнаша кайса ҫӳренӗскерсем пӗчӗк яла тухтӑрсем килсех тӑрассине кӗтсе илнӗшӗн питӗ савӑннине пӗлтерчӗҫ. Паян пирӗншӗн ҫавӑн тӗрлӗ пысӑк праҫник. Пирӗн яла хисеплесе пӗчӗк ял пулсан та мӗн нашкал лайӑх ҫурт лартса пачӗҫ. Тавтапуҫ пирӗн ялшӑн тӑрӑшакансене. Ял ӗҫченӗсене сире паянхи уяв ячӗпе салам. Пӗрле ӗҫлесессӗн пирӗн сывлӑх тата та ҫирӗпрех пуласса эпир шанатпӑр. Ҫавӑнпа та ку ҫурта эсир килме пӗри те ан хӑрӑр, мӗнле ыйту пулсассӑн та татса пама тӑрӑшӑпӑр. Сухайкассисем те ҫӗнӗ ФАПа кӗтсе илчӗҫ. Кунта кивӗ акушер пункчӗ пулнӑ. Сиплев ҫурчӗ лайӑх условисемпе тивӗҫтерет. Шалта хӑтлӑ та таса. Вӗри, сивӗ шывсем кӗрсе тухса каяҫҫӗ. Ялсенче ачасем чылайланса пыраҫҫӗ. Ку вӑл ял пурӑннине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та сиплев ҫуртне чи малтанах пепкесене кӗме сунчӗҫ. Пуласлӑх вӗсен аллинче. Тивӗҫлӗ медицина пулсан пурнӑҫ та ҫӑмӑлрах пулӗ. Олеся Григорьева, Евгений Назаров, Калиновка тата Сухайкасси ялӗсем. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ку вӑл вырсарникун ҫӗршыври 82 округра пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртет. Канаш районӗнчи депутатсене палӑртас тӗлӗшпе сасӑлавсем 5 ял тӑрӑхӗнче иртеҫҫӗ. Палӑртнӑ куна епле хатӗрленни ҫинчен пире сасӑлав комиссийӗн председателӗ Лия Арсентьева пӗлтерчӗ. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пирӗн ҫӗршывра пӗрлехи суйлав кунӗ, ҫавна май Канаш районӗнче те хушма суйлавсем иртеҫҫӗ. Ҫак хушма суйлавсене Ҫеҫпӗл, Асхва, Атнаш, Уҫырма тата Шӑхасан ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан суйлавҫӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш Канаш район пухӑвӗн депутачӗсене икӗ депутат суйламалла тата Уҫырмапа Атнашра вырӑнти депутатсен пухӑвне икӗ депутат суйламалла. Ҫак иккӗмӗш номерле Кармами округне кӗрекен Асхва, Кармами тата Уйкас ялӗнче пурӑнакан ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ, суйлавҫӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Вуннӑмӗш номерлӗ суйлав округӗ, вӑл Ҫеҫпӗл округӗ шутланать. Ҫав суйлав округне Ҫеҫпӗл, Малтикас, Анаткас тата Сител ялӗнче пурӑнакан суйлавҫӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех пирӗн Атнашпа Уҫырмара пӗчӗк суйлавсем иртеҫҫӗ. Унта вырӑнти депутатсене суйламалла пулать. Унта пурӑнакан суйлавҫӑсем хӑйсен урамӗнчи депутатсене суйлаҫҫӗ. Пирӗн ҫак суйлава хатӗрленсе ҫитнӗ теме пулать ӗнтӗ. Сасӑлава сакӑр суйлав участокӗ хутшӑнать. Вӗсем ҫак суйлава хатӗрленсе ҫитнӗ тейӗпӗр уже. Бюллетеньсем, список избирателей тепӗр ӗнтӗ. Вӗсем паянтан вӗсем вӗсем илнӗ уже. Список избирательсемпе ӗҫлеҫҫӗ, вӗсене майлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех бюллетеньсемпе досрочное голосование тесессӗн тепӗр тоже 30 августранпа вӑл пирӗн участоксенче уже пырать. Хисеплӗ суйлавҫӑсем, сире эпир ҫак ҫие суйлава хастар хутшӑнма чӗнетпӗр. Участоксем пурте хатӗр, вӗсем сире кӗтсех тӑраҫҫӗ. Хисеплӗ телеуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.